أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху лекха волчу АллахӀа Ӏазза ва Джалла: مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. Церан, оцу мунафикъ нехан масал муха ду хьуна аьлча, цӀе латийна болу, цӀе гондахьа цӀе латийна болу нахах тера ду церан масал. АллахӀа Ӏазза ва Джалла шиъ масал далийна оцу мунафикъ нахана, уьш хьанах тера бу аьлла. Цхьаъ цӀарца тарбина цо, уьш цӀарах масал далийна, шолгӀа масал хица далийна цо. ХӀинца дуьххьара далийна долу цӀарца цо далийна долу масал дуьйцуш ву иза. Церан масал муха ду аьлча, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла: كمثل الذي استوقد نارا. Цхьаъ хьа ван веана шен цӀе а латийна, оцу цӀерца шена цо сел лур йолуш, шена цо йовхо лур йолуш, шена цо пайда лур болуш, и Ӏалашо йолуш цхьаммо цӀе латийча стаг муха хир вара? Цунах тера ву иза, и мунафикъ стаг. فلما أضاءت ما حوله, оцу цӀе серло яьлла, цо шен гондахьа болу бода дӀа а баьккхина, цо серло еллачу хенахь, ذهب الله بنورهم, АллахӀа Ӏазза ва Джалла, и цунна нур дӀадаьккхича муха хир дара, и цӀе дӀаяйча муха хир дара. وتركهم في ظلمات لا يبصرون. Цул тӀаьхьа цо Ӏадбича боданашкахь, гуш цхьа хӀума доцуш. Цхьа наха, буьйсанна цхьа нах боьлхуш бу уьш, буьйса дукха Ӏаьржа долуш дӀа ца бахалуш, совца а сойцан, цӀе а латийна, оцу цӀе латий Ӏалашо ю церан, цо йовхо а ло, шийлачу хенахь. Кхин хӀун Ӏалашо ю, цо серло ло кхунна. И серло а елла, цунах шен пайда эца дагахь цӀе хьа а латийна, и серло яьлла аьлча, серло яьлла аьлла хетачу хенахь, Цунах пайда эцаш болабелча, АллахӀа Ӏазза ва Джалла и цӀе церан дӀаяйча. Иштта тера бу боху и мунафикъ нах АллахӀа Ӏазза ва Джалла оцу нахах тера. ХӀунда ду иштта аьлча, вай тӀехь жим тӀаьхьо хьахор ду вай. Цара тера хӀунда бу уьш аьлча. ХӀунда аьлча, иштта бу-кх мунафикъ наха, цара пайда ца эцарехь, нийсо юй, цунах цара ца оьцуш болу пайда буй, цундела бу уьш оцу цӀерах тера, цӀе дӀаена бисина болу нахах тера бу уьш аьлла. صم بكم عمي، صم. И нах, и мунафикъ наха къора бу уьш. И бакъо ца хеза царна. Шайн бакъо кховдийначу хенахь тӀе ца лоцу цара. بكم, мотт хууш бац уьш. Бист хуьлуш бац уьш. ХӀунда аьлча и бакъо евзача, и бакъо дӀа ца алало цаьрга. Аса бакъо мотт тӀе олу, и дӀа ца алало цаьрга и бакъо. Иштта бакъ ду аьлла, и къобал ца дало цаьрга. عمي, бӀаьрзе бу уьш. И бакъо ца евза царна, ца го царна иза. И бакъо гара, и бӀаьрзе бу уьш, и бакъо ца го-кх царна. فهم لا يرجعون. Юха а ца бовлу уьш. Шайн тилар чуьра юха ца боьрзу уьш. أو كصيب من السماء. ШолгӀа масала ду оцу мунафикъ нахана далош АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш хьанах тера бу аьлча. Дуьххьара вай дийцара уьш хьанах тера бу. ХӀинца хи царна далош долу масала ду-кх царна. أو كصيب من السماء, уьш тера бу хьуна стигала догӀуш долу догӀа дуй, цунах тера бу-кх уьш. Масала, стигала шорта охьадоьттина догӀа дуй, цунах тера бу-кх уьш. И охьадоьттуш долу догӀа, оцу марханаш юкъе хьадогӀуш ду иза. فيه ظلمات, боданаш бу цигахь буьйсанна догӀуш догӀа хилча муха хир дара. فيه ظلمات ورعد, стигал къегаш ю, стигал къовкъар олу, къовкъар олий. Оьрсийн маттахь гром. وبرق, иштта етта къес ю, стел хьаьжцӀа ю етташ. Муха хир дара, догӀуш догӀа ду, етташ, стигал къегаш ю, етташ, ткъес ю, стел хьаьжцӀа ю. يجعلون أصابعهم, шайн пӀелгаш лерг чу духку цара. في آذانهم من الصواعق حذر الموت. Оцу стигал, оцу къегаш, оцу стигал етташ ткъес цунна аз, цунна гӀовгӀа ца хазийтархьама шайна, и хеза а хезна шаьш, цо дайина кхоьруш бу уьш. Валарех кхоьруш, и лерг чу пӀелгаш баьхкина. Иштта догӀуш долу догӀа догӀуш, догӀан кӀелахь лаьтташ нах муха хир бара? Стигал догӀуш догӀа ду, стигал лаьтташ бода бу, етташ ткъес ю, къегаш стигал ю, и шаьш оцу етташ йолу ткъесо шаьш хӀаллакдина кхоьруш, и пӀелгаш лерг чу а доьхкина, лаьтташ болу нах муха хир бара? Оцарах тера бу иза, мунафикъ нах, шолгӀа масал иштта далош ду цо. يكاد البرق يخطف أبصارهم. Оцу етташ йолу стел хьаьжцӀа, стигал, стел хьаьжцӀа, оцу ткъесо церан бӀаьрса дӀадаккха герга ду-кх боху. كلما أضاء لهم. Шайна оцу стел хьаьжцӀа хьа ма кхеттехь, серло ло-кх, серло ма еллехьа, مشوا فيه, дӀабуьйлу уьш буьйсанна. ХӀунда аьлча бода бу цигахь, дӀабахалуш бац уьш. وإذا أظلم عليهم, и стел хьаьжцӀа етташ сецча хенахь, бода тӀебеанчу хенахь, قاموا, шаьш болчохь совцура уьш. ولو شاء الله, АллахӀ шена лиънехь, لذهب بسمعهم وأبصارهم, церан хазар дӀаоьцур ма дара ша, церан бӀаьрса дӀаоьцур ма дара ша, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шена лиънехьара. Юха царна цӀаллиг цӀа и бӀаьрса а царна хир доцуш, и хазар а царна хир доцуш. ХӀунда оьцур дара цо иза? И нийсонех уьш дӀаберзар бахьана долуш. ТӀаккха хӀинца далийна долу ши масала Ӏеламнаха хӀун баха. Иза догӀа Къуръанах тардинера баха. ДогӀуш долу догӀа Къуръан ду баха Ӏеламнаха. Ва стигалара етташ йолу, иза етташ йолу стел хьаьжцӀа гӀов юй, иза оцу Къуръан чохь долу, дехкан долу, хьоьга ма де бохуш долу хӀуманаш ду хьуна боху. Боху Ӏеламнаха. И ма делахь, важа ма делахь бохург, цу масал муха ду аьлча, стигала етташ йолу стел хьаьжцӀа юй, цунах тера ду хьуна баха. Оцу стел хьаьжцӀа луш йолу хьуна серло ярий, и хӀун масал ду аьлча, бакъо гучуволчу хенахь, боданашкахь, бакъо гучуяьлча муха хир дара хьуна цхьа? Иштта бакъо гучуяларх гучуяларан масал ду хьуна. Наггахь гучуволу цу мунафикъ нахана иза. Нагахь хаьа царна юй. ХӀинца АллахӀ Ӏазза ва Джалла бӀаьрза бен къорбина ма бац уьш. ЦӀаллиг цӀа царна бакъо хаза ца хезаш. Амма еччал и стел хьашка луш йолу селло мо иштта царна цхьацца хенахь царна бакъо гойту АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хозуьйту цо царна. И лелчу цара пӀелгаш дахкар. Ац стел хьаштаге цунах кхоьруш, цунах кхоьруш. И масал муха ду аьлча, ац наха дохкуш долу. Лелчу пӀелгаш дохку цара и стел хьаштаге, цунах кхоьруш. Иштта бакъонах уьш дӀаберзар, мунафикъийн масал ду и боху. Цунна жоп цара ца далар. И дӀо стигалахь стел хьаштагах кхоьруш болу нах шайн лелгаш дӀа муха къовлу, цо шаьш дайъана кхоьруш цунна аз ду, цунна татано. Иштта, иза бакъо яц, цунах мунафикънах дӀабирзина дела, шайн лелгаш цара дӀакъовла дела, царах тера бу уьш боху. Цундела ислам динахь царна цхьа а хӀума ца хета царна ислам динах, шовгаллий, къизаллий бен ца хета аца мунафикъ нахана ислам динехь. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша хӀинца кхулахь, хӀинца мунафикъ нах бийцира, цул хьалха керста нах бийцина, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цул хьалха бу ийман диллина болу нах а бийцина. Наха кхаа декъе бекъна, ийман диллинарш бу, керста нах бу, мунафикъ нах бу. Кхин бакъ бац нах. Уьш ша шаберш бийцина ваьллачул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла цул тӀаьхьа боху. Цул тӀаьхьа АллахӀа царна кхайкхам бина-кх массаьрга а. АллахӀ цхьаъ вар доьхуш. Шен цхьаьна, ша цхьаъ ве, эй, бусалба волчо, керстачо, мунафикъ, массо а ша цхьаъ ве. Шу массарна а кӀелхьарвалар изий бен дац шуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Я, тӀаккха боху. Вай юкъа дийцар-кх. يكاد البرق يخطف أبصارهم, вай аьлла дийцар вай, иза стел хьашта, церан бӀаьрса дӀаэца герга ю-кх аьлла. كلما أضاء لهم مشوا فيه аьлла. Уьш дӀа мел боьлха, шен стел хьашта сел кхеттачул тӀаьхьа, стел хьаштаго шена сел елчул дӀабоьлхуш, и сецчу хенахь, кхечу, еччара сецчу хенахь, бода тӀе бенчу совцар уьш аьлла, АллахӀа шен лиънахьара церан бӀаьрса, церан хазар дӀаоьцур дара. إن الله على كل شيء قدير. Массо а АллахӀа, массо а хӀуманна тӀе ницкъ кхочу, цул тӀаьхьа элира вай, АллахӀа массаьрга а кхайкхина цаьрга аьлла. Ийман дина болчу нахага а, керста нахага а, мунафикъ нахага а АллахӀа боху: يا أيها الناس, хӀай нах, боху. اعبدوا ربكم, аша шайн АллахӀан Ӏибадат дайша. И ву шуна иза, الذي خلقكم, шу кхоьллинарг ма ву иза. والذين من قبلكم, шул хьалха хилла долу умматаш кхоьллинарг ма ву иза. لعلكم تتقون, шу Делах кхоьрур дацара теша, аьлла кхайкхам беш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Кхайкхам хӀунда беш бу цо? И нах и Делах кхоьрур бацара те аьлла. Аша Делах кхерар бохург ду, аша АллахӀаний, цуьнан Ӏазапаний юкъе пардо аша лацар, Дала де бохург дарца, Дала ма де бохург Ӏаддитарца. АллахӀа кхайкхам бу цаьрга беш. Царна хаьа ма кхоьллинарг мила ву аьлча, хьо рицкъ луш верг мила ву? Хьан гӀуллакх шарик карахь дерг мила ву? АллахӀ ву хууш хилла, мушрик нахана хууш хилла. Оха заманчохь болу мушрик нахана а хаьа иза. Амма хьо кхоьллина волу верг вуй иза а ву хьуна. Кхоьллина, хьо кхоьллина хилар ахь къобалдеш валахь, цуьнан Ӏибадат цуьнан цхьаьннах бен хила йиш йолуш дац хьуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. الذي جعل لكم الأرض فراشا. Иштта и АллахӀ ву-кх шуна, хьажахьа боху АллахӀа ша делла ниӀматаш дагардеш ву иза. الذي جعل لكم الأرض فراشا. Латта дац, кура санна шун букъ охьа ма тесна ша боху. Цу тӀехула лелар долуш шу. Цу тӀе шуна дӀаюьйр йолуш. فراشا. Иштта мотт муха хир бара, майга муха хир бара, и санна букъ охьа тесна ша шун латта боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. والسماء بناء, и стигал ма йина ша, кхоччуш йолу гӀишло санна ма тӀехула стигал ма йина ша шун боху. وأنزل من السماء ماء, стигалара АллахӀ Ӏазза ва Джалла ниӀмат ма делла ша, стигалара догӀа ма доссийта ша, хи ма доссийта ша шуна охьа боху, ма доссадо ша. فأخرج به من الثمرات, и охьа доссадо цуьнца, догӀанца, догӀа бахьана долуш, шуна лаьттара рицкъанаш хьала ма довлийта ша боху. Тайп-тайпана стоьмаш ма ло ша шуна, цунах шуна рицкъ хир долуш. Тайп-тайпана стоьмаш хьалабовлийта ша шуна, رزقا لكم, шуна рицкъан, шуна цунах рицкъ хир долуш. فلا تجعلوا لله أندادا, оццул ниӀмат шуна делла волу, шуна кхоьллина волу, шу кхобуш волу, шуна стигалара догӀа дуссийта, шуна ниӀматаш луш, рицкъаш хьаладовлуьйтуш волу, оккхул шуна диканиг делла волу АллахӀ хилча, فلا تجعلوا لله أندادا, АллахӀца накъостий ма байша, цунна ширк ма дайша. وأنتم تعلمون, шуна хаа ма хаьа. وأنتم تعلمون. Шуна хаа ма хаьа шу кхоьллинарг а, шу кхобуш верг АллахӀ бен воций. ТӀаккха шуна хаа ма хаьа шу кхоьллинарг АллахӀ бен воций. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا». Нагахь санна оха тхайн лайна Мухьаммадана тӀедоссийна долчунах шу шек далахь, оцу Къуръанах шу шек далахь, Делера доссийна Къуръан шу шек далахь, «فأتوا بسورة من مثله». Оцу Къуръанах, Къуръан чуьра тера, Къуръан чохь деана долу суратех тера долу цхьа сурат даладайша тӀаккха, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Аша ма боху, цо ша деана, Делера дац ма боху аша. ТӀаккха аша да тӀаккха цхьа сурат даладе. «وادعوا شهداءكم من دون الله». Шайна ма тов Дела воцург муьлхха а дуьнен чохь болу нах гӀоьнчий кхайкха шайна. Оха кхайкхам бо-кх шуьга, иштта шу хеташ далахь а, даладе тӀаккха цхьа сурат. Шу массо а нахе шайна гӀо а лаца, гӀо а деха. Шаьш дуьйцучунах шу бакъ далахь, шаьш бакъ хеташ далахь, даладе цхьа сурат. Массо а гӀо дайта мега, оха дуьнен тӀехь мел волу стагига, адамашка, жинашка, шайн луъучуьнга гӀо дайта мегар ду шуна. Даладе цхьа сурат боху. Шаьш бакъ луьйш далахь, и Къуръан Делера дац бохуш, пайхамарша шайга деана бохуш дуьйцуш далахь. «فإن لم تفعلوا», иштта хӀума аша ца дахь, и цхьа сурат шуьга ца дала далахь, «ولن تفعلوا», шуьга дала а лур дац цунна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Аша дала ца дахь, аша дала а дийр дац цунна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة». Кхерийша тӀаккха цӀарах. И цӀе ю шуна латийна йолу адамаш яхий, цу цӀа чу баха, жужахате чу баха хьакъ долу нах буй, царах латийна йолу цӀе ю шуна иза. Царахий тайп-тайпана тӀулгаш дарий аша шайна Ӏибадат деш йолу тӀулгаш, Ӏибадат деш хилларш, ца хилларш, а царах адамийн декъа яхий, а тӀулгашех латийна йолу цӀе ю шуна, цунах кхерийша, шайга далуш дацахь, цхьа сурат шайга далуш дацахь. «أعدت للكافرين», керстанашна кечйина ю шуна и цӀе. Масса шо дӀадаьлла и кхайкхам бина Къуръан чохь? 1400 сов шо дӀа ма даьлла. АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла, аша далур дац шуна, аша дала шуьга ца лахь, аша дала а дийр ма дац цхьа сурат боху. Дала ма ца дина. Цхьа сурат дала, цхьа аят ма ца далийна. И дала гӀиттанчарах нах кхаьрда ма кхаьрдина, нах бийла ма бийлина. Мусайлима Каззаби, ша пайхамар ву бохуш, цо яьлла дийцинчу нахе, кхеча лелачу нах цунах буьйла а буьйлуш, нехан нах кхаьрда а кхаьчна хьа ма деана. Лекха волчу АллахӀа Къуръанах пайда эцар лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа Къуръанах кхетар лойла вайна. Цунца Ӏамал яр а лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа мунафикъ нахе, керстанехе сифатех лардойла вай. Церан некъа гена дохийла вай. Ийман диллина болчу нахах дойла вай. Ийман диллина болчу нехан некъа тӀе дохийла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.